Okupatsirani nkhanizi ndine Chancellor Zapanda poyamba mitu yake. President Chakwera walimbikitsa atsogoleri mdera la Zodiak kuti ayike chidwi potukula ntchito za mafakitale. Mabungwe omwe saboma mdera la Zodiak apempha atsogoleri mchigawo chikuti ayike ndalama zochuluka ku ntchito za madzi aukhondo. Bwalo la High Court ku Blantyre pa 25 August chaka chino lidzapereka chigamulo pa mlandu wa chisankho cha phungu cha 2019 ku Monkey Bay. Mzamasewero mphunzitsi wa Flames Meke Mwase wati kukonzekera mokwanira ndi umene kuthandiza timuyi kuti kachite bwino ku mpikisano wa AFCON. Tindizi ndi zina zambiri kale pomwepo. President Lazarus Chakwera wati msonkhano wa atsogoleri a mayiko a Zodiak umene watha ndi ofunika kwambiri pofuna kukwaniritsa masomphenya ndi chitukuko cha mayiko wapachuma. Achakwera amayankhula pomaliza pa msonkhanowo ngati wa pampando wa bungweri pomwe ati mpofunika tsopano kuti pakhale kulumikizana pa ntchito za mafakitale ndi zina kuti masomphenya komanso chitukuko mderali zipite patsogolo. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati izi ndi zotheka kamba kakuti mdera la Zodiak muli bata ndi chitetezo chokwanira mwa zina. Madalitso Phiri akufotokoza. That this summit has been constructive and progressive. Mawu ake pomaliza pa msonkhano, President Lazarus Chakwera anati ali ndi chikhulupiriro chonse kuti mfundo zimene atsogoleriwa agwirizana pa msonkhano zili ndi kuthekera kokwaniritsa masomphenya komanso kuthana ndi mavuto amene dera la Zodiak likumana nawo. Koma iye watsindika kuti pofuna kuti chuma chikwere mdera la Zodiak ngofunika kutukula nkhani za mafakitale komanso kugwiritsa ntchito luso la makono, ndipo kwati pachifukwa cha ichi pofunika kulimbikitsa kupanga zinthu zosiyanasiyana kuti zizikhala ndi mitengo yokwera kusiyana ndi kugulitsa mbewu chabe. Pogwiritsa ntchito luso la makono, Achakwera anati akugwirizana ndi zomwe ananena wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulo Chilima masiku apitawo kuti chuma singapite patsogolo ngati luso la makono sangaligwiritse ntchito. Iye anati izi zikufunika kumbali makamaka ya malonda. China chachikulu chomwe chachitika pa tsiku lachiwiri ndi lomaliza la msonkhanowu kunali kulumbiritsa Elias Mpedi Magosi kukhala mkulu woyendetsa bungwe la Zodiak. Iwo alowa m'malo mwa Astagomena Lawrence Tax omwe nthawi yawo yokhalira pa mpando yatha. Msonkhano wina wa atsogoleri a mayiko a dera la Zodiak uzachitika mwezi wa August chaka chamawa mdziko la Democratic Republic of Congo DRC. Malo mwa Zodiak ndine Madalitso Phiri. Mabungwe omwe saboma mdera la Zodiak omwe akugwira ntchito yolimbikitsa ukhondo komanso kuti anthu akumwa madzi osamalika apempha atsogoleri kuti ayike ndalama zochuluka mu ntchitoyi, atiponena kuti ndi gwero loti mayikowa atukuke m'mavuto azachuma omwe adzakamba ka COVID-19. Mkulu wa bungwe la WaterAid mdziko lino Amese Maso ati mliri wa COVID-19 umakula akamba kakusowekera ukhondo. Iwo ayankhula izi kulilonga pomwe mabungwewa amakumana pa msonkhano wa atsogoleri a mayiko a Zodiak wapadera. Innocent Kunchedwa walemba ripoti ili. Pomwe atsogoleri a mayiko mchigawo cha Zodiak amakumana ku BICC kulilonge pa msonkhano omwe watha lero, nawo mabungwe olimbikitsa ntchito zosiyanasiyana mchigawochi anali akukumana ku Crossroads. Mabungwe omwe amalimbikitsa ukhondo komanso kuti anthu azimwa madzi osamalika nawo anali ndi zokambirana zawo. Mabungwewo agwirizana kuti atsogoleri mu Zodiak akuyenera kuyika ndalama zochuluka ku ntchito yolimbikitsa ukhondo. Mwachitsanzo, mkulu wa bungwe la WaterAid Amese Maso akuti mayiko mu Zodiak sangathe kuthana ndi mliri wa COVID-19 ngati salimbikitsa ntchito za ukhondo. Ngakhale tira makamba zonena kuti tufuna tibwererenso mchimake ngati mayiko a Zodiak, sitingakambe zobwereranso mchimake ngati nkhani iyi ya madzi ndi ukhondo tikuyisiya padera. Ndipo mmodzi mwa atsogoleri a mabungwe ku Zambia a Gershom Kabaso omwe ndi abungwe la National Coordinator Zambia Social Forum ati akamakonza mfundo zawo kofunika kuti atsogoleri a mabungwe azitenganso mawu a anthu akumidzi kuti vuto lomwe akukumana nalo lithe. Pa msonkhanowu mlembi wamkulu ku nduna za umoyo Dr. Charles Mwansambo wagwirizana ndi mfundo zomwe atsogoleri a mabungwewa akhazikitsa. Iwo mwachitsanzo akuti anthu osadutsa theka la chiwerengero cha dziko lino alibe zimbudzi, ndipo 13% ya anthuwa ndiyo imasamba m'manja. Bwalo la High Court ku Blantyre pa 25 August chaka chino lidzapereka chigamulo pa mlandu wa chisankho omwe Gerald Kazemba MCP akutsutsa kupambana kwa nduna yakale a Raf Juma pa chisankho cha phungu cha 2019 ku Monkey Bay. Bungwe la MEC linalengeza kuti Juma ndomwe anapambana pa mpando wa phungu. Uwu ndi mlandu otsiriza okhuza chisankho omwe uli m'bwalo la milandu mwa milandu 10 yomwe yazengedwa kuphatikizapo otsutsa kupambana kwa mtsogoleri wa dziko lino. Alex Banda ali ndi ripoti kuchoka ku Blantyre. Gerald Kazembe a chipani cha Malawi Congress MCP
analitu oyamba kutsutsa kupambana kwa yemwe ankapikisana naye pa chisankho cha phungu mu 2019. iwowa sagwirizana ndi kulengeza kwa meki kuti nduna yakale yamtengatenga Raf Joma a DPP ndiwo anapambana pa mpando wa phungu ku mangochi Monkey Bay. mukalata yopita kumbali ziwirizi yomwe wasayinira ndi wachiwiri kwa mlembi ku mabwalo a Anthony Kapaswije ati Judge Jackin Liver adzapereka chigamulo chake lachitatu pa 25 August chaka chino. Akapaswije mukalatayi ati chigamulochi chidzaperekedwa masana atsikulo cham'ma 3 koloko ku bwalo lalikulu ku Blantyre. ngakhale akazembe anali oyamba kupereka mlandu wawo ku bwalo mu 2019, iwowa amasulidwa pa pemphero awo potsiriza mwa milandu 10 yokhudza chisankho kuphatikizapo mlandu uja wokhudza mtsogoleri wa dziko. pakadali pano a Raf Joma a DPP ndiwo ali phungu ku mangochi Monkey Bay. malomwa Zodiak ku Blantyre, ndine Alex Banda. Boma laletsa kuweza nsomba m'mitsinje ikuluikulu itatu ya mdziko muno kamba kakuchuluka kwa matenda nsomba a EUS omwe panopa akhuza alimi oposa 800 ku mchinji kokha. mitsinje itatu iyi ndi Dwangwa, North Lukulu ndi Buwa. matendawa anawapeza koyamba mboma la mchinji komwe tsopano akhuza alimi oposa 800. Steve Zimbali ndi ripoti. mtsinje wa Buwa komanso Dwangwa mchigawo chapakati ndiyo yakhuzidwa kwambiri ndi matenda a nsomba a EUS, ndipo kumpoto kwa dziko lino kuli North Lukulu. chigawo chakumpoto chakhala chatsopano kukhuzidwa ndi matendawa. nsomba zina zochokera mu mtsinje wa North Lukulu mboma la Rumpi atazitumiza ku Zambia kuti akazipime, ndipo zotsatira zake zasonyeza kuti zinali ndi matendawa. mmodzi mwa akuluakulu a boma woona za ulimi wa nsomba, Dr. Hastings Zidana, wati panakali pano palibe chodandaulitsa kuti matendawa atha kukhudza nyanja ya Malawi. pamwe ngati pazithapo kuti masakuyenda ndikazowapeza kuti matenda amenewa amapezeka kuti akuvuta kwambiri, koma ngati mtsinje wanu ukuyenda bwinobwino madzi ndi ambiri ndipovuta kuti matenda amenewa akhazikike. ndeti kukhulupirira kuti nyanja yathu ya Malawi avuto limene lisilinkabwere kwenikweni malingana ndi momwe ilili nyanja yathu. matendawa akudza mulimi wa nsomba mdziko muno ukupita patsogolo. bungwe la alimi a nsomba omwe alipo pafupifupi 1000 la Innovative Fish Farmers Network Trust nalo lachilimika pothandiza alimi ndi uthenga wosiyanasiyana omwe cholinga chake nkufuna kuonetsetsa kuti matendawa asafale kwambiri. a Dennis Chinkhata Jr. ndi mkulu woona za ntchito ku bungweli. vuto limene lili pakanali pano tinganene kuti kuopsa kwake sikunafikepo, komano ndiyoti tikalilekerera kuti matenda amenewa afalikire zikhoza kupezeka kuti ulimi wa nsomba wakhudzika kwambiri. matenda a nsomba a EUS anapezeka koyamba mdziko muno boma la mchinji, komwe akuti alimi a nsomba 800 ndomwe akhudzika mbomalo. m'malo mwa Zodiak kuno kumzuzu, ndine Steve Zimba. unduna wa zaulimi wati ukumaliza kukonza biro yoyendetsa ntchito yopanga ndi kugulitsa fetereza mdziko lino yomwe akuyembekezera kuti aphungu ayikambirane akakumana mu Novemba chaka chino. ofalitsa nkhani za unduna wa Gresham Lungu watiuza kuti biroyi akadzayivomereza kukhala lamulo idzateteza alimi kuti asamaononge ndalama zambiri pogula fetereza. ali nafe Mulamba walemba ripotili. pamene mtengo wa fetereza wakwera mdziko muno, unduna woona za ulimi wati ukuyembekeza kupititsa ku nyumba ya malamulo biro yoona za fetereza kuti aphungu akakambirane. mwazina biroyi ndi yakuti pakhale lamulo loti boma lizikhazikitsa mtengo wa fetereza komanso kuteteza mavuto okhudza moyo wa anthu komanso chilengedwe omwe amadza chifukwa cha fetereza. wofalitsa nkhani za undunawo wa Gresham Lungu wauza Zodiak lachitatu kuti atsala pang'ono maliza kulemba biroyi. Kugwira ntchito kwambiri ndi Ministry of Justice kapena kuti unduna woona za malamulo m'Malawi munomo. pali panopo pali ndi meeting apo toti mwina tidzadutsamo kuti mwina tikhale kuti ndondomeko kapena lamulo limene likhoza kubweretsa ku parliament kuti akalikambirane aphungu athu. mwina pali kuti tikumane ndi komiti imene mayang'anira za malamulo makamaka ya maministers kenaka kuti tipitisenso ku cabinet. katswiri woona za malonda azipangizo za ulimi Horace Phiri wapempha boma kuti chidwi chake chikhalenso chochotsa msonkho omwe umakhalapo pakatundu wopangira fetereza. boma litha kuwunikirapo misonkho imene makampani amene wamasira ndi zinthu zina zotere. mtengo wa fetereza mdziko muno wakwera ndi 80% potengera ndi chaka chatha pomwe amamugulitsa pa mtengo wa pakati pa 22,000 kwacha ndi 25,000 kwacha. padakali pano mtengo wa fetereza uli pakati pa 35,000 kwacha ndi 40,000 kwacha, zomwe zapangitsa kuti komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi idzudzule izi ponena kuti fetereza wakwera kwambiri mtengo poyerekeza ndi mayiko ena.
mukuonera nkhani pano pa Zodiak, ndi zambiri posayidwa apa nkhani pomwepo. Shopping Mall. Antuni, Glale Shopping Mall. Di Shopping Mall yokhayo muno Malawi, yomwe yamangidwa mwa makono, komanso mupatsa chidwi. Glale Shopping Mall ili moyang'anizana ndi Bingu National Stadium ku Area 49 ku Lilongwe. Shopu iliyonse ili ndi magetsi ndi mita ya madzi payokha. Chitetezo pamalowa ndi chokhwima zedi chifukwa mpanda wonse unazunguliridwa ndi waya wa nyesi ya magetsi. Pali magadi komanso makamera aja a CCTV. Poganizira matenanse mu nyengo ino ya corona, Glale achotsera mitengo ya mashopu awo motere. Mashopu omwe ali kumaso ali pa 300,000 kwacha malo mwa 450,000 kwacha. Mashopu omwe ali mkati mukolido ali pa 200,000 kwacha malo mwa 350,000 kwacha. Glale Shopping Mall ndiye Malawi, mchifukwa chakenso akuganizira Amalawi. Fulumirani mwayiwu usakuphonyeni. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani foni pa manambala awa 0999 924 219 kapena 0998 149 292 komanso 211 294 812. Glale Shopping Mall. Glale Shopping Mall. Glale Shopping Mall. Mona Malawi anzanga, nkhondo yogonjetsa COVID-19 ndi ya wina aliyense. Tili limodzi. Ine ndinasankha kulandira katemera wa COVID-19 atangoyamba kuperekedwa, chifukwa monga namwino moyo wanga, umoyo wa odwala amene ndimawasamalira, abale anga ndi dera langa ndi zinthu zomwe ndimazika pa mtima panga kwambiri. Katemera wa COVID-19 anditeteza ine ndi ena omwe analandira katemerayo ku chiopsezo choti tingadwale mwakayakaya, kugonekedwa mchipatala kapena kutaya moyo wathu chifukwa cha COVID-19. Kulandira katemerayo kutithandiza kuthana ndi mliri wa COVID-19 limodzi. Ziwani zambiri za katemerayo ndi kupanga chisankho cha nzeru. Sankhani katemera, tetezani tsogolo. Munthu mmodzi payekha sangamange mudzi, koma anthu angapo kubwera pamodzi timati uwu nde mudzi. Pamodzi tili ndi kuthekera kobweretsa chitukuko mdera lathu. Network yathu ya Chimalawi ya TNM yakhala ikuthandiza madera ambiri mu njira zosiyanasiyana. Komano pano TNM ikufuna kupitiriza ntchitoyi mogwirizana ndi ife eni ake amudzi. Ndi Nkhani yabweretsa TNM mudzi wathu. Mukagwiritsa ntchito TNM poimba foni, kutumiza ma SMS, kugwiritsa ntchito internet kapena kugwiritsa ntchito mpamba, chaka chilichonse TNM idzipereka 1% kapena 1 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe yapanga kuti ithandizire pa chitukuko chomwe anthu akufuna mdera lawo. Tikabwera pamodzi ndi kugwirizana chimodzi, tikhoza kupanga zazikulu m'mudzi wathu. TNM mudzi wathu. Umodzi unamanga mtolo. Ndondomeko zidzatsatidwa. Malawi Assemblies of God University, a reputable university registered and accredited by Malawi government through the National Council for Higher Education, is pleased to announce its
August 2021 intake. Programs offered: Faculty of Commerce, Faculty of Education, and Faculty of Theology. For more information, contact 0884 538 163. takulandiraniso ku nkhani zathu. Bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR ati kulandira malipoti kuti m'madera ena mdziko muno anthu omwe alibe ziphaso zaunzika akuwakaniza kulandira katemera wa COVID-19. Mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu uli amayiko kaiyatsa wati amva za izi kukalonga komanso lumphi ndi wapempha boma kuti ilowerepo msanga. Tindi ripoti la Western Guta. Bungwe la Center for the Human Rights and Rehabilitation CHRR la anthu ena m'maboma alumphi ndi kalonga akuwakaniza kulandira katemera wa COVID-19 kamba kuti alibe chiphaso chaunzika zomwe lati ndikuphwanya ufulu wa anthu olandira thandizo la zaumoyo. Apa mkulu wa bungwe la mayiko kaiyatsa wapempha boma kuti lilowerepo msanga polamula kuti izi zisiyike ndi kuti Malawi aliyense alandire katemerayu. Malingana ndi akaiyatsa, pala Malawi oposa 3 miliyoni omwe ziphaso zawo zinasiya kugwira ntchito, kutanthauza kuti anthu ambiri salandira zomwe wati nzosemphana ndi chiyembekezo cha bungwe la World Health Organization WHO kuti anthu ambiri alandire. Ifeyo tunena kuti zimenezo ndizosayenera komanso ndizophwanya ufulu wa chibadwa wa anthu chifukwa constitution yathu imanena kuti wina aliyense ali ndi ufulu olandira thandizo la mankhwala kuphatikizapo mavakisi ngati awawa. Chimene chiwena kuchitika nchona kuti boma ipereke lamulo kunena kuti onse ma centers amene akubayisa katemera aleke kubweza anthu amene alibe chiphaso. Nduna yona za chitetezo cha mdziko a Richard Chimwendo Banda komanso nduna ya zaumoyo akhumbize Kandodo Chiponda ati sakudziwapo kanthu pa za malipotiwa. Chiwerengero cha anthu omwe akhala akulandira katemera wa mliri wa COVID-19 nchochepa kwambiri mdziko muno kuchokera pomwe katemera woyamba anafika pa 5 March. Malomwa Zodiak ndine Western Guta. Pali kulozana zala pakati pa akuluakulu mu nduna zachilengedwe wazachuma komanso nthambi yona za anthu olemba ntchito pakukula kwa kuchepa kwa anthu kugwira ntchito mu ndunawu ndi nthambi yona za nyengo. Chimwe padatha wadzandiripotiri. Komiti yona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ya nyumba ya malamulo yati ndiyosakondwa ndi momwe zinthu zikuchitikira yofuna kusintha zinthu ku nduna wa zankhalango komanso nthambi yona za nyengo. Ndipo mlembi wa mu nduna wa zankhalango Ayanira Ntupanyama anauza komiti kuti 46% ndiyomwe ikusowa mu ndunawu ndipo 62% ndiyomwe ikusowa ku nthambi yona za nyengo. Iwo anati izi zachitika mzaka zoposa zisanu zapitazi pomwe anati zina mwa izi ndikulephera kuchita kauniuni wa momwe ntchito ikuyendera ku nduna wa zankhalango komanso nthambi yona za nyengoyi. Mzaka zapitazi takhala tikutaya anthu mwina ambiri kumwalira komanso ena amapita kukapuma pa ntchito yawo komanso ena amachoka ntchito chifukwa choti mwina dzaka dzenadzo za mbuyomo samachita ripoti. Ifeyo tapanga assessment kuti ndalama zimene tikuona kuti tinayenera kuzifuna ndi approximately 589 miliyoni zokuti tilembere anthu. Ndipo mlembi ona zolemba anthu ntchito ku nthambi yona zolemba anthu ntchito a Blessings Chilabade anati undunawu supereka zinthu zoyenera ngati kalata za omwe atisiya komanso ena akatula pansi udindo wawo ngati zina zomwe zachititsa kuti anthu ogwira ntchito achepe. Ndipo wachiwiri wa pampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo a George Katunga Millioni apempha unduna ona zankhalango komanso nthambi yona zolemba anthu ntchito kuti asiye kulozana zala koma kuti agwire ntchito yofuna kukoza vutoli. Ayike pasogolo kulemba anthu ntchito mu unduna umeneyo chifukwa undunawu wa zankhalango ndi unduna zankhalango ndi ofunika kwambiri. Ndine Chimwemwe Padatha, Malomwa Zodiak. Tsopano tipite nkhani za masewero. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Flames Meke Mwase wati kukonzekera mokwanira ndi kumene kuthandize timuyi kuti ikachite bwino ku mpikisano wa Africa Cup of Nations chaka chamawa. Mwase walankhula izi potsatira maere amagulu a mpikisanowo amene ayika Flames mu gulu B pamodzi ndi matimu a Senegal, Guinea ndi Zimbabwe. Sambanda ali ndi zambiri.
Mwase wati sakudabwa ndi zotsatira za mayerewa kamba kuti anayembekezera kuti timu ya Malawi isewera ndi timu ina iliyonse pa ndimeyi potengera amene akuchitira pa mndandanda wa matimu onse pa dziko. Matimu amene adzapambane m'magulu awo ndi achiwiri awo komanso matimu ena anayi amene adzatulutse zotsatira zabwino m'maguluwa ndi amene adzafike ndime yakaphera choka, ndipo mphunzitsi wa Malawiyo wati mwayi ndi wa timu ina iliyonse mu gululi, ngakhale kuti matimu a Senegal imene ili patsogolo pa matimu onse a mu Africa ndi Guinea ndi amene akupatsidwa mwayi waukulu. Koma mphunzitsiyu amene ndi wachitatu wa mdziko momwe muno kutengera timu ya Malawi ku ndime yotsiriza ya mpikisano wa Africa Cup of Nations kutsatira malemu Henry Moyo mchaka cha 1984 komanso Kina Phiri mchaka cha 2010 wati kukonzekera mokwanira kumene wapempha kuti kuyambe mwa msanga zitha kuthandiza timuyi kukagonjetsa matimuwa. Amatimu mpira chilichonse chimachitika, palibe timu imene tikadayisankha kuti timafuna kuti tikapanga kapena ayi, koma ndi mayere amene achitikira kwathu ndikungokonzekera nthawiyo ikakwana tidzachite bwino ndithu. Anyamata athu timadalira timakhulupirira kuti nawo akachilimika bwinobwino ndithu tikhoza kupitirira kufika ndime ina ya mpikisano umenewo. Ndipo mmodzi mwa akatswiri olankhulira nkhani za mpira wa miyendo George Kaudza Masina wati timu ya Malawi itha kuchita bwino mgululi kamba kuti yasewerapo ndi matimu a Zimbabwe ndi Guinea, pamene timu ya Senegal ndiyo ngofunika kuyikonzekera mokwanira. Grupu yathuyi ndi grupu yabwino. Ndikunena chonje chifukwa chani? Wani, Zimbabwe takhala tikumanapo nayo, tayigonjetsapo. Guinea takumana nayonso. Matimu a Zimbabwe ndi Guinea apanga improve kwambiri kuyerekeza ndi Malawi. Senegal ndi madera ena, koma grupu iyi ndimene tikuona kuti ndiyo mvererapo Malawi. Mpikisano wa Africa Cup of Nations wa chaka cha 2021 umene sunachitike kamba ka COVID-19 uzachitika kuyambira pa 9 January mpaka 6 February chaka cha mmawa. Timu ya dziko la Algeria ndi imene ikuteteza ukatswiri wa mpikisanowu. Apanso ndi pa mtsiziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. President wa AFCON werenga ndi zambiri pa website yathu zodiacmalawi.com. Ine ndine Chance Mozopanda mwakoma nonse.